baba kama cheso mwate. Okay? Ngoko rusira speed njeweka kama cheso. Wewe. Thank you. Wewe. Asante sana. Thank you. Asante sana. Ibati kama tediga. Wanya kuacha hoto kuogeri ogi please leo tubuoga. Okay? Ngoro kwa Recho, Mheshimiwa Recho Otundo omonogeri bw'Abanyaribari. Bonda ite goteba Nyaribari twalire problems nyingi sana, especially ekero twachorete omonto kero kyo ba MP omonto lesiko utali Munyaribari na utagole tibole mosikeno mete Nyaribari tugachora omonto oyo otolete a big problem. Uta understand the culture y'Abanyaribari, uta understand it to behave. Ege ndago kora igagocha matanga y'abanyene ocho gutworo ki progress yaye ocho gutworo ki bonene bwa yororo ocha na fujo asa matanga nando ikagati korokia abantu nganero go control y'Abanyaribari osokia abantu guche kuruwe matanga obaira bachigoserwa ocho bachibesa, and that is very wrong. Ege ndegito ko condemn ndumuna abantu abagusi to what the culture omugusi to ko condemn. Ege ndekapisa, that is a very wrong thing. Okolre go several times Abanyaribari nento to ko te yantu ito ka Abanyaribari okondoli ntumune kigo nege nteke besane kiagera bano to kororekana bobe paka dane twasekera n'abantu kurusiko gaiga wanasema penye wazee aparibiki neno ntubwata bana siasa baito Banyaribari tubwata wale wa Kongwe mno mheshimiwa Ongeri ntubwata mheshimiwa Machagu ntubwata mheshimiwa Munda ntubwata mheshimiwa oyo nde Lija Muhindi n'abaheshimiwa bande bali baroro bali abaheshimiwa bali bakurigichikura baro including myself. It is an embarrassment even to me because say totororo. We need to come together and condemn this and say no to this. Tokani abantu baito ba change character because it is very wrong kwa nani character kabireyu because ya matanga nabwate itifaki yaye munabwena takogenda na maskani yo muntu kwete na rororo munabwena takwainigwa na maskani munabone ngendo twaro chegaria so Mheshimiwa Tong'i yesterday was an embarrassment, a big embarrassment. Abantu babangire bakugirira abantu bande abantu bagochona fujo abantu baro batate kugirira muntu nditakwana batate ko control ya matanga baba banyene. So we wondered bano kibatari kuganyira so babakweru baro babanga matanga aba the way they want because ikero kwanda ko sekerero muntu kwerire na heno gwenda ko kweru so that you can also feel and understand what this is. Duto ko sabanya sa akabanda abibiranya aba understand what is supposed to be because after all omuntu to bwata setu tamaite culture itekerengi na kwete etu kwete ngaga sambetu nobody was invited ko Nyaribari abwe sako gamba chi kwa attend matanga yero mango cha seito ocha gusaria matanga abantu baito Banyaribari senge njege ndegiyo ka culture to ateba ninga ndiko chiko sari umwa umuntu witera ndiko chiko kona ndo mwando kabire tuchiko toro muntu isiko ota understand the culture yo muntu ime ondana rota na kwerwa na kwerwa mwanzo mumanya tobo rwa makweri mumanya tobo rwa makweri